Oke, selamat datang di Thought Time Podcast. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Om Swastiastu. Anda kan lebih profesional. Kurang apa lagi? MC di warna biru. MC merah, merah. Merah, kote. Ah, enggak, Biru, biru, biru. Cuma sekarang baru pertama salah sebut warna. Salah, salah, salah. Mas, sekarang kita so nyanda fokus di MC. Di mana? Suaranya aktor sekarang. Oh, betul sekali. For teman-teman, so boleh spill nggak sih? So boleh spill, jangan. Pegang. Boleh, mar nanti, nanti lah. Nanti lah. Pokoknya ada satu project film yang diperankan oleh Keren. Talent-talent Manado keren. Terbaik. Gila. Layar lebar, eh? Layar lebar. Oke. Mungkin ini salah satu yang terbesar di Sulawesi Utara. Ya, so far, so far. Karena ada pemain-pemain dari pusat, eh, Buset. Bukan. Ini ada pasti sekali kalau iya, bahasa. Minta maaf. Dari ini, talent-talent nasional. Talent-talent nasional, ya. Tergantung pusat. Depe bahasa, familiar, Pak. Bahasa dulu-dulu sekali, orang pusat. Ini ada bahasa pemerintahan, pemerintahan. Gitu. Birokrasi banget lah. Tuh, begitu dang. Ya, oke, bagaimana? Sudah datang Andrew Sopir Jenazah. Bagus lagi. Kantara ini, memang kantara influencer sekali. Influencer sekali. Oh iya, betul. Sopir jenazah. Mantan dulu kan pernah, mantan, mantan. Mantan. Kayak apa mantan? Ada banyak soalnya yang mantan. Iya, tahu, yang begini. Yang ada bilang abis pacaran dengan langsung naik followers dan Oh, sudah jo. Oh, itu apa materi kan? Iya, dia materi. Kita dari mana? Instagram tuh, Instagram. Iya, itu bukan yang baru-baru, yang paling baru. Saya cuma tetambah depe followers. Iya. Bagus dia lagi. Dia lagi, betul, betul. Padahal tuh lalu kita lebih kenal depe mantan pertama. Yang tuh itu. Oh, jadi ngoni dua sebelumnya so berkenalan? Nyanda, nyanda, belum pernah. Dia dulu tapi mantan. Plot twist gila sekali. Plot twist. Nyanda, dulu ada depe mantan kedua. Nah. Toh, itu yang batamang deng negatif satu orang dang. Oh, iya. Gitu, itu tak kenal. Kenal dang, bukan. Kita lagi kenal apa dia? Iya, tapi mantan. Gimana? Cuk. Oke. Pada hari ini torang datang di sini, tong bacarita. Kenapa tong undang pa ngana dulu? Karena tahu depe alasan? Nggak tahu. Karena ngana sekarang sudah terlihat berpolitik. Anjay. Bukan masalah politiknya, karena ngana so mo bagi samua lini ini. Kok orang lain mo mencari bagaimana, so ngana ja samua. Oh, dia MC. MC, stand up comedy. Stand up comedy. Entertain, entertain, apa, konten kreator juga. Influencer. Influencer juga. Terus abis itu, semua merambah ke politik. Public figure. Public figure. Tokoh anak Manado. Aktor sekarang, iyo, paling baru, ya, tuh. Andrew Stifler kan depe Firaun. Iya. Memang itu banyak. Semua dia mau bagi. Semua dia mau bagi. Itu dia. Orang di Manado nyak mungkin nyak kenal pa Andrew, kan? Iyalah. Bisa dibilang. Memang dia si bae-bae punya begitu ini memang. Populasi 80% lah kenal pa Andrew. Populasi di Manado pasti kenal. Rata-rata semua mau cari mau bunuh, kan? Mau bunuh gitu. Tapi torang bahas, karena kita belum pernah lihat ada orang bahas tentang ngana pe diri. Wush. Padahal sebenarnya ngana ini ikonik Manado ini. Oh, iya, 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 bisa jadi, bisa. Bisa dibilang. Bisa dibilang. Serius. Lebih sekali ini. Iya. Mar, jangan, ini betul ini, kita cerita. Oke, oke, oke. Mungkin dari sudut pandang torang, no, yang kalau kita sendiri, kita bilang pa Felix, kita selalu bacarita, kita ini poser, bro. Kita yang selalu bataru kira samua lini, jadi ta hafal tu orang-orang yang penting di depe lini ini, lini ini. Nah, itu maksudnya, kita lihat, no, ada stand up, dan kalau kita mau lihat stand up, ih, anjing, mar dia ada di sini juga, dia di sini. Iya. Memang nama-nama orang pe bilang, nang. Memang maruk dia. Andrew, oh, yang stand up, langsung begitu pasti depe ini. Andrew. Nyanda yang, Andrew yang mana? Andrew yang mana? Sopir jenazah? Atau Andrew yang MC? Soalnya tadi tong dekat mari, ada cuma Andrew. Salah nama orang. Oh, dia kan tuh memang nyak jaga bergaul dia itu. Dia maksudnya udik gitu. King. Oh, oh. Goblok. Jadi King minta pa Andrew. Iyo, Andrew sapa? Dia kira Andrew tong pe tamang. Kita bilang, "Napa lagi Andrew?" Andrew sapa dang? Andrew ada tuh cacing dang. Ah, tong bahas tentang dunia stand up dulu. Ah, stand up. Semua orang, kita nintau kalau pernah ngana cerita di podcast yang lain-lain. Atau baru ini podcast yang lain. Eh, Tom ya, mana mungkin podcast baru ini? Mari, Ustaz. Lalu tuh so pernah, so pernah cerita di Deddy Corbuzier. Ya, ya. Ya, ya, ya. Apalah tuh orang. Mar memang kan tuh, ya namanya stand up, no, sekarang lagi naik-naiknya tuh. Cuman kenapa kan nyak memilih di Jakarta kok? Yang pertama apa ya? Kalau nak babli di Jakarta ya? Kayaknya harus ada modal tetap. Iya, pastilah, itu pasti juga, kang. Maso sempat toh ke sana dulu? Ikut kompetisi toh? Kompetisi. Iya. Suca 4 waktu itu. Ah, torang bahas dari situ dulu. Apa yang membuat ngana jatuh cinta dengan stand up comedy? Yang pertama, ini luas. Maksudnya, nyanda ada mo berhenti depe belajar. Sama dengan ngana kalau menemukan sesuatu hobi atau hal yang ngana mo belajar, kong nyanda ada depe ujung. Oh, sedap sekali, kang. Heeh. Beda deng kalau umpamanya ngana dapa sesuatu, ngana belajar sampe jago, mentok sudah, no. Iya. Kalau ini nyanda ada depe ujung. Nah, kayaknya kita suka yang hal-hal yang begitu, yang Oh, berarti ngana pe orang suka belajar, ya? Suka belajar sesuatu, kong nyanda depe ujung, jadi tertantang. Baru muncul orang baru yang lebih ini, lebih menantang. Oh, jadi ngana suka berkompetisi begitu, ya? Hah, nyanda. Maksudnya stand up nyanda ada ujung, maksudnya yang kita tangkap adalah stand up ini, dunia stand up ini, lini yang nyanda bisa ada depe abis. Nyanda depe abis karena dia menulis tuh. Ah, oh iya. Tiap hari ada baru, skema jokes tahun-tahun lalu deng yang sekarang itu so beda. Beda, beda sekali, beda terasa. Zaman dulu torang sempat tahu mungkin ada skema jokes yang rule of three, paling sering orang pake. Iya, iya, iya. Sekarang itu so jarang sekali orang pake. Malah kalau umpamanya komik pake teknik rule of three biasanya, ya, biasanya dianggap malah kayak kodian. Oh, kodian itu yang cerita, kalau di mana cerita alo-alo begitu kan? Atau yang so pernah ada dong bikin ulang. Oh, iya. Mar depe rule of three ini kan banyak dapat di cerita-cerita begitu deh tuh. Nah, sekarang depe nama so bukan rule of three kalau di stand up comedy. Apa? Apa? Eskalasi. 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 Dulu kan rule of three. Satu. Benar, benar, salah. Oh, iya, iya. Jadi, nyanda lucu, nyanda lucu, nyanda lucu, lucu. Iya. Nah, sekarang lucu, nyanda lucu, lebih lucu sedikit, lucu sekali. Oh, jadi harus begitu. Makanya dinamakan eskalasi karena dia mesti naik, kan? Nah, itu dia. Lebih susah, ya? Lebih susah makin hari. Menarik itu. Rule of three apa? Rupa jadi underestimate kalau yang kita tangkap, ya? Jadi gampang ditebak. Oh, iya sih. Orang so tahu dah, orang so siap-siap begitu dah, orang so siap-siap. Penonton so tahu, oh, ini rule of three, ini apa ya, apa ya dia. Iya, karena mungkin ada orang-orang yang mungkin tidak terjun dalam stand up, mar dia belajar, jadi dia tahu dah. Menikmati saja langsung tahu itu. Iya, no? Oh, ini rule of three, pasti dia ketiga lucu ini. Iya. Terbiasa dengan kalau terlalu banyak dibawakan kan menjadi begitu. Betul. Kita penasaran. Kalau menurut ngana yang pernah ngana show dang, yang paling lucu pengalaman? Kita tampil. Iya, yang paling lucu. Entah di situasinya kah atau apa kek begitu. Karena kalau mau kasih keluar ngana pe materi kan mahal tuh, jadi. Kita pernah tampil di acara. Kong tu acara undang anak-anak yatim piatu dari panti asuhan. Ya, ya. Kong? Nah, sementara kita stand up, dorang bermain balon. Di muka begitu begini. Semua tu masih lucu orang. Mar, itu bagaimana lagi perasaan? Aduh. Mar tetap ada lanjut toh? Bayar no, masa kan lanjut? Iya, lanjut lah. Maksudnya kita mau pukul anak. Jangan, kasihan. Eh, dolar kuning tuh ini. Tuhan, baru-baru tong udah bahas tentang itu saja dolar kuning itu, dolar merah lah. Nggak dapat. Maksudnya kita, aduh, aduh, setengah mati. Mar tetap kata biar se apa kata ngana bilang tadi, cacat, anak yatim. Yatim. Anak yatim piatu. Karena maksudnya kata emosi tetap emosi, no, kata bagaimana dan Mar ada orang-orang besar tuh situ, ada orang dewasa. Cuma ada doa dengan anak-anak ini, pas acara dorang nyanda se tahan pa dorang. Oh. Jadi dorang bermain di muka panggung. So mosing. Wah, bapakku. Kita pernah kasih materi mengajar, ajar stand up comedy, materi stand up comedy di 40 anak tuli. Tuhan, siapa depe ini event organizer, anjing? Bangsat sekali depe event organizer itu. Ada komunitas Kaleb. Komunitas Kaleb, komunitas. Mar dorang serius tuh bikin itu? Iyo. Atau cuma dong baku sedus tuh? Asli, asli. Maksudnya, jadi kita mengajar. Dong tahu dorang ini tuli toh? Dong tahu toh? Tuli dan bisu. Iya, maksudnya dong tahu. Dong, maksudnya begini, sabar, sabar. Tong merunut pelan-pelan. Ngana ajar materi di yang depe audiens ini anak-anak tuli dengan bisu. Bisu. Yang bikin ini dong tahu kalau ini yang peserta ini bisu dan tuli toh? Tahu. Tahu lah. Dorang pemerhati itu justru toh? Iya. Ada, jadi di samping pa kita ada yang Iya. Asareke. Kita punya jurusan. Dia punya lebih bagus. Bahasa isyarat, ada bahasa isyarat. Oh, ta kira dong kan ngana yang di sini punya ada yang bahasa isyarat, ta kira begitu. Ada yang bahasa isyarat. Cuma maksudnya begini, tujuannya ngana mengajar stand up comedy untuk anak-anak ini apa? Karena yang dong harapkan apa dari ngana mengajar itu? Ah, dari yang dong pe public speaking bagus. Jir, ya Allah. Maksudnya apa? Coba toh, iya, coba ngana pikir. Kita mau cari depe Ya, enggak. Bisu dan tuli. Mungkin untuk, ya, oh, kemarin bahasa isyarat tuh. Iya, mungkin untuk depe public speaking bagus. Iya, iya. Depe kemarin depe public speaking kwa. Depe public syarat. Sosial. Sosial dan public, yo toh. Jadi dia bersosial, gampang orang mau, dia mau se mangarti, salah lagi deh pasti. Yo toh, public sosial. Ngana berusaha menyapu. Iya, bagus tuh lah. Jadi dorang berpikir pertama, so ada orang-orang disabilitas yang stand up comedy. Betul, betul. Ah, itu tuh gerakan itu bagus. Ada yang buta. Oh iya, kalau buta. Jack Blindman atau siapa? Ada yang buta, ada yang Dani, Dani, siapa nama kalau Indonesia? CP. Cerebral palsy. Cerebral palsy. Ah. Cerebral palsy itu tuh kalau makan so boleh ini berjalan. Oh, Dani itu, Dani. Jadi menurut dorang mungkin dorang mau nanti ada anak dari yang dari disabilitas yang tunarungu. Mar kan katu dong tau tuh, ini stand up comedy banyak. Ta mangarti sih, kan? Iya, maksudnya dong pe niat kan tuh baik. Ah, coba begini, tong pake contoh kasus jo. Iya, boleh. Begini dang. Kan ini orang event ini dia tahu stand up comedy pake apa? Mulut, coba cerita. Iya, iya. Contoh ngana nih. Tuh, ngana tuli dengan itu, apa? Tuli dengan bisu. Oke, kita ajar pa ngana untuk stand up comedy supaya ngana bisa sama deng dorang. Oke, di panggung ngana. Ngana pe materi bagaimana, tanya? ChatGPT. ChatGPT toh. Ada tu generate-generate tangan dang, tek, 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 dong kan mau bahasa isyarat tuh. Iya. Nah, dia tahu situ no. Jadi depe materi dia bikin dulu atau sambil-sambil. Jadi mau lia di layar. Lia di layar. Kiapa dia nda ketik jo? Kenapa mesti, kenapa mesti? Susah. Harusnya ketik juga begitu. Ketik jo. Ya kan dia ada tangan. Iya. Kalau dia buntu. Kan mau baca, aduh. Orang cuma tuli deng bisu bisa baca. Bisa kita bawa orang itu apa? Nggak bisa sama sekali berbuat apa-apa. Depe cacat jadi dobol pa dia. Tambah-tambah kan. Dari tuli deng bisu pa dia jadi nyanda tangan. Underestimate. Underestimate, underestimate aja. Lanjut lagi. Sudah, tong cut. Terlalu. Jadi akhirnya pas kita mengajar, pas kita kasih tunjung dia bicara, kita bilang no pa yang undang itu, tamang pe istri. Kita bilang no, oh kayaknya untuk stand up comedy susah. Jadi kita bikin, kita ajar dorang cari premis, bagaimana premis, kong dorang for konten komedi. Konten komedi. Oh iya iya, bisa dibikin yang berbeda dari stand up comedy. Tapi depe dasar yang penting dong so tau. Iyo, premis. Oh, ternyata dong kasih premis-premis begitu. Lucu-lucu, Pak. Masa lu? Oh, iya? Yang paling lucu mana ingat? Aduh, tong tahan itu sebenarnya. Putar balik ulang kita di dark tadi ya. Nggak tahu. Ternyata anak tuli ada komunitas motor. Oke. Ya, dorang pe knalpot, dorang pe knalpot itu knalpot brong semua. Ya lah. Maksudnya, wajar dong. Dorang nyanda bisa mendengar depe suara berisik atau nyanda toh. Iya. Jadi kalau dorang ada di muka panggung ribut sekali seriusan komunitas motor. Ada komunitas motor brong, anak-anak tuli. Nggak tahu depe nama komunitas. Komunitas Silent Rider. Ada lagi satu depe premis, dia bahugel. Hah? Oh, dia. Nah, jadi dia bahugel. Bagus. Jadi depe maitua ini tuli lagi. Tuli lagi. Jadi dia bahugel. Nah, konsep orang bahugel itu cari yang lebih. Toh? Iya, iya, nah, iya. Dia bahugel deng orang tuli lagi. Kita tanya, "Karena kiapa ngana bahugel?" "Karena yang satu ini kita nda ja badengar." Bagus, bagus. Aduh, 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 aduh. Kita penasaran apa yang ngana kasih pa dorang, pemahaman apa yang kasih pa dorang? Kita cuma secara teknis dan maksudnya, nah, kita kasih tunjuk pa dorang bagaimana cari materi, cari premis, cari keresahan, tulis keresahan, baru depe aplikasi di media, depe aplikasi di ini konten bikin begini, konten bikin begini. Cuma lebih ke situ sih, cari cara, cara cari materi. Materi. Heeh. Premis dulu, baru cara bikin jadi materi. Karena yang ta dengar-dengar itu mulai dari keresahan dari diri sendiri, itu yang torang alami itu dulu tuh. Ada tiga kok, ada keresahan diri sendiri, ada keresahan dari sudut pandang torang dunia sekitar, sekitar, ya. Dengan keresahan dari dalam diri sendiri. Jadi ada yang kayak kita pemalu, kita introvert, kita apa itu. Tentang diri sendiri. Dari dalam. Ada yang outer, outer itu kayak physically, kayak kita hitam, kita hitam, kita ini, Oh, berarti kalau yang dari dalam itu tentang karakter kan, karakter, tentang pemalas. Kan selain stand up ini, ngana kan juga seorang MC. Nah, toh? Betul. Ngana seorang MC, ngana seorang politik juga, politikus. Uish. Belum sampai. Atau akan, akan, akan. Akan. Tapi ngana so cemplung sebenarnya. Calon kepala daerah. Iya. Amin. Ngeri sekali. Kapa cuma Ukraina boleh jadi depe presiden pelawak? Oh, iya. Apa, presiden pelawak nih presiden? Oh, iya, Ukraina. Siapa ya? Ini dong yang sekarang ada tembak-tembak masalah-masalah ini. Dia kan dulu pelawak. Oh iya, iya. Sebercanda itu dong. Pelawak dong. Boleh lagi. Bisa jadi presiden. Boleh, boleh. Torang dukung itu. Apa yang mau kalau di daerah ini? Apa? Dia, yang paling boleh dia mau gapai apa sekarang? Kalau menurut ngana, jangan tanya pa dia, masa dia pilih sendiri dulu. Kalau kita, sebagai aktor. Uish. Nyanda ka politik. Tadi Oh, ada pertanyaan itu. Kalau aktor, kalau aktor nya perlu tanya itu bakal lahir. Iya. Saudara baku dapa, betul, Bang. Sudah ya nyambung itu dua ya. Serius. Salah-salah ada project. Ya lagi. Kalau nyambung sekarang ada dua. Sama-sama ada project, ya, War. Dia pertanyaan di politik. Kalau aktor nggak usah bilang itu memang so bakat lahir. Dapa lia, dapa lia. Lahir itu. Dapa lia. Ngoni tahu, tahu. Habis itu kena skandal dia. Kamu tahu? Ngoni tahu. Akhirnya ngoni mengerti. Ngoni tahu Andrew pe makan puji. Kali tapi duduk sore Reza Rahadian sekali. Aduh, aduh, aktor. Duduk aktor, duduk aktor. Duduk aktor. Duduk Vincent apa, duduk Vincent, duduk aktor dong. Duduk aktor. Tapi sebenarnya kita bahas sampai MC dulu ini. Ah, MC. Nah. Kenapa sih tiba-tiba masuk MC? Kalau stand up, kalau karakter begini, bukan kita lama, memang kan tuh, coba lihat sekarang, banyak bintang-bintang film besar itu stand up comedy sekarang. Jadi kalau dia jadi aktor pun kita, ya memang so begitu dan lagi hype-nya begitu. Tuh jadi MC ini, Pak. Lagi meta. Lagi meta. Lagi meta dong, memang. Kalau MC, kenapa? Kayaknya awalnya memang cuma coba-coba. Serius. Jadi di stand up comedy biasa public, apa, public speaking dan Jadi stand up comedy itu, kalau torang nyanda tampil, biasanya torang jadi MC. Jadi ta belajar, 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 belajar. Jadi selain torang belajar ba stand up, belajar MC. Ah, harus kan. Ya, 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 ya. Cuma kan, setelah ngana di panggung, ngana coba MC, ngana boleh ragu ngana pe diri kita ini boleh jadi MC atau nanda, eh. Kalau ngana, MC. Ngana rasa nggak boleh tuh. Iya, waktu itu, kayaknya rasa boleh. Kayaknya MC itu butuh kepekaan. Kepekaan mo lia sekitar, Iya, iya, iya. kepekaan mo tangkap pembicaraan orang. Supaya jadi komedi juga tuh di atas panggung. Jadi komedi. Baru abis komik tampil itu menantang sekali pa torang kalau Iya, kang. Iya, iya. MC stand up comedy. Abis komik tampil, nyanda lucu, torang harus bikin jadi lucu. Oh, supaya mo kase bale ulang depe vibe, kan? Betul. Kalau umpamanya komik tampil lucu, torang harus lebih lucu. Lebih lucu, iya, iya, iya. Berat juga ya. Berat juga. Tak kira kalau tu komik so lucu, ngoni biasa aja begitu kan, tidak ada beban. Kalau torang biasa, beban di orangnya kalau torang biasa aja, kong jadi turun, komik setelahnya yang jadi korban, kan? Korban. Dampak ka komik. Nah, jadi kayaknya ta belajar itu ta belajar gara-gara di komunitas stand up comedy. Memang belajar banyak di komunitas stand up comedy. Tapi menurut ngana stand up comedy mengangkat pa ngana nyanda? Komunitas stand up secara ngana pe kehidupan. Kalau secara kehidupan, kita so ada beberapa tahun ini memang hidup cuma dari stand up comedy. Iya. Wih. Nyanda kerja sama sekali. Yang abis dari sopir jenazah itu kan kita memang so nyanda kerja secara Iya, iya, iya. secara kantoran. Cuma ada yang kemarin yang kerja jadi sosial media expertise. Di salah satu, di beberapa kafe. Hanya itu. Mar sebelum itu kita pas memang resign dari, terakhir kita kerja di dunia farmasi. Ini sekali tuh. Yang resmi, resmi sekali. Random gila ya. Random-random gila ya. Tetap MC, kalau nggak stand up, nggak komika, nyanda mau lari-lari dari dunia MC le sebenarnya kan. Iya. Kalau mau. Iya, kalau mau. Oh, kalau mau justru. Nah, ada orang yang nggak mau ba MC. Kalau di Manado ada yang pernah bilang, "Oh, kita le kayaknya ndak di MC begitu." Super nate satu. Pernah ada yang coba-coba, coba-coba. Kan kita kalau umpamanya tampil, biasa kita tampil stand up comedy, kita pangge ada satu dua orang junior mo ba opener pa kita kalau umpamanya ada band lebih. Iya, iya, iya. Nah, sama juga MC. Kalau kita dapat job MC, biasanya kita mo pangge yang kita rasa boleh. Iya. Nah, kadang ada yang mau, ada yang nyanda. Jadi partner begitu, MC badua begitu. Iya. Supaya nyanda setengah mati, kalau sendiri kan setengah mati. Cuma kadang ada yang crowd dan mau, ada yang nyanda. Kalau mental itu, Ming. Iya sih. Iya, kalau mental ya. Sebenarnya awalnya kita nggak suka ba MC. Karena? Ngana nda suka sama sekali ba-MC. Karena? Karena banyak lama ngana bacerita, iyo, depe bayaran masih lebe banyak stand up comedy. Betul. Oh. Stand up comedy bacerita 5 menit, 10 menit. Nah, deng materi yang so pasti itu yang ada tulis. Kalau MC kan mesti menyesuaikan keadaan di situ kan. Betul. Dong da bahas babi, kayak tiba-tiba. Maksudnya, nah, iya, iya, itu dah. Iya, iya, kalau MC ngana boleh bacerita 3 jam lebih. Iya, betul. 3 jam sampai 4 jam. Depe bayaran sama atau lebih banyak stand up comedy. Masih lebih banyak stand up comedy. Yang cuma bercerita 5 menit sampai 10 menit, 15 menit lah paling lama. Mar kayaknya, mar kalau di Manado pasar stand up comedy masih booming sama yang dulu, menurut ngana? Di Manado kan? Kalau pasar stand up comedy, nyanda juga sih. Nyanda juga. Biasa-biasa saja, mending kayaknya kalau umpamanya kesenian di Manado nyanda booming-booming sekali satu, memang, betul juga booming sih. Sekali ini. Kita bukan cuma stand up comedy, banyak sih sebenarnya begitu. Nyanda dang ada satu kesenian yang memang boom sekali, boom nyanda sekali, ada. Nyanda ada juga. Cuma tergantung kebutuhan, yang tergantung menempatkan posisi, no. Karena tergantung branding diri sendiri, no, iya, betul. Karena kan ngana juga kita lihat memang terbranding. Maksudnya, iya. Masih secara sosial media, ya, secara sosial media dari semua stand up comedy yang kita tahu dang, ngana. Begitu dang. Iya. Yang karena masih mungkin kita pekerja dulu dari masih muda. Tapi makanya, marketing. Makanya kan memang sosial media kan itu toh, maksudnya berpengaruh sekali sebenarnya kalau ngana di itu. Kalau ngana nyanda melek mau jadi konten kreator apa, tetap tenggelam. Betul. Itu pun dibilang torang pe senior-senior di luar. Oh, iya. Ada senior-senior atau komik-komik yang so jadi di luar. Itu yang dorang bilang pa torang. Tu hari Ernest pernah datang di sini, dia bilang pa kita, "Jobe, beking ngoni pe sosial media. Karena kalau ngoni beking di sini dapa dengar, pasti di sana mo dapa dengar." Iyo, pasti. Oh, iya, kayak, iya, mengerti, mengerti. Karena rugi. Ya. Walaupun ngoni besar, walaupun ngoni lucu sekali, kong nyanda besar di daerah sendiri, di sana mo dapa dengar. Nah. Karena pasti akan ada komik besar lagi di tampa lain. Iya, iya. Ya, jadi apa, depe kasar cari muka le. Sebelum torang ada pekerja keras musti orang lia, kan? Di lain, dari sana dulu musti tahu. Oh, kalau umpamanya begini kan, dari luar kayak, "Oh, di Manado ada Andrew. Iya. Oh, di Ternate ada Ali Akbar, ada Dios. Oh, di kota ini ada ini." Ya, itu dulu yang Mar, pernah ini kan nda? Ini tahu, pengalaman pribadi sih kita. Ketika mau coba branding, rupa ini kan bercerita lini kesenian, kesenian. Karena saking torang pe kecintaan ke seni itu, rupa bilang begini, "Ah, ini bahasa yang biasa keluar. Seni kok akan menemukan jalannya, nggak perlu lah kita posting branding-branding begitu." Aduh. Nah, masalahnya dia sempat soalnya, sempat soalnya. Tapi kita kan videographer juga tuh. Silakan lihat postingan terakhir kapan. Belum, Pak. Tadi tahu ya kalau kita sekarang masih mandek atau bagaimana, mar rupa masih kena sindrom itu. Masalah nggak pernah ada begitu nda? Firasat begitu? Kalau sampai segitunya nyanda. Oh, nyanda gitu. Karena kalau umpama bilang seni akan menemukan jalannya sendiri, depe jalan tetap satu. Cari jalan hidup tu orang semua masing-masing. Ah, bagus. Betul. Depe jalan besar. Bagus, bagus, bagus. Walaupun di jalur kecil, tetap depe jalur orang sama jalur. Cuma kalau umpamanya ego torang sebagai kesenian, orang berkesenian dengan di baku dapa deng orang yang lain, kesenian lain, atau EO biasanya, toh, torang pasti harus mo jual torang pe ego, tetap harus ada ego sendiri. Kalau umpamanya nyanda cocok harga, ya nyanda. Oh, iya, iya. Kalau umpamanya nyanda ini, nyanda cocok deng ngoni pe karakter, ya jangan. Mar, tu jalan untuk mo jalan hidup rupa ngana pe usaha untuk branding, kasih tahu bahwa ngana pe karya ini musti tetap toh. Itu wajib. Iya, no. Nanti kalau pas di EO-nya baru baku atur. Baku atur. Berarti kan menemukan itu dan mandek soal, "Oh, tadi mau posting, biar jo, begitu-begitu." Dulu, cuma lihat anak-anak stand up comedy, nyanda pernah ada yang posting stand up comedy. Oh iya. Torang lebih senang posting konten stand up, konten komedi. Konten komedi. Yo, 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 betul, betul. Karena menurut konten komedi. Iya. Konten komedi bukan materi stand up comedy. Oh. Video-video lucu saja. Sketsa, sketsa begitu. Sketsa, video lucu. Jarang sekali orang ba posting stand up comedy. Nanti sekarang-sekarang tuh, yang mulai Raditya Dika sebenarnya. Oh iya. Yang mulai ba posting materi stand up comedy. Oh iya, di video. YouTube itu kan, di YouTube. Awal-awal ya, tadi ingat. Oh iya, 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 iya. Saat orang-orang mau ba posting Masih itu di kafenya Panji itu tuh. Heeh. Itu baru dia biking-biking show, dia posting. Anak-anak stand up comedy alergi. Oh iya, kote dong pe show-show spesial show begitu dah. Oh, iya, iya, abis itu anak-anak iko mo ba posting itu, Raditya Dika so ba posting konten-konten lucu. Iya, iya, so konten komedi, so konten komedi, stand up comedy, ya, ya. Nah, anak-anak lari ke situ, dia so konten podcast. Oh iya lagi. Semua lari ke podcast lagi. Jadi baru maksudnya dari situ pecahannya jadi kayak macam Bintang Emon. Bintang Emon dia punya Iya, iya, iya. Platform sendiri. Iya, dia punya apa, karakter sendiri. Maksudnya dia yang dia bawa juga sebenarnya stand up comedy itu. Betul. Cuman dia pe cara pembawaan saja begitu dan berbeda lagi. Itu susah itu ya, monolog begitu. Iyo, iyo, gila, panjang. Susah kan? Dia itu, ada reaksi ketawa dari, kan? Nah, ada ketawa dari ini. Baru masalahnya depe cara bacarita seakan-akan memang ada orang di depan, kan? Itu susah sekali. Itu susah loh. Nah, kenapa ngana terlibat politik? Apa yang memanggil ngana? Kan ngana sekarang juga termasuk kader PDIP tuh. Wow. Atau begini, yang kita Betul nyanda? Itu pertanyaan dari Pak Felix tuh. Iya. Kalau dari Pak kita begini, kan komika nih, stand up comedian. Ngoni biasanya bikin materi atau apa semua kan dari keresahan kan. Biasa politik itu yang kita dapat ya, gorengan yang paling, materi yang paling gila ngoni mo ini. Kong sekarang ngana komika ke politik, bahkan terjun ke dalam jadi kader bla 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 begitu. Nah, kiapa boleh begitu dang? Pertanyaan menarik sekali ini. Asik. Ya, ngana pe cara bajawab so kantara politik itu. Asik sekali. Pertama, sebenarnya kita cuma coba-coba lah. Coba-coba. Kita diajak. Oh, iya, iya, iya. Waktu itu kita diajak, ada salah satu caleg, ta pe tamang. Waktu itu dia belum bacaleg. Saya tahu orangnya. Nah, ko Iya, bilang juga. Anu, Andrew Palit. Iya, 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 iya. Andrew Palit. Iya. Nah, torang dua teman dia, tiba-tiba jam 3 subuh, dia chat pa kita. Kirim pap dang. Sesuai dengan Jaksel. Dia DM pa kita, dia bilang kayak, "Andrew, ngana so ada pilihan politik? Nah. Bantu pa kita kok, kita mo, kayaknya kita mo naik." Iya. Nah, kita, karena kita belum Oh, bapak anggota dewan kan sekarang kan. Kita katun, kita lebih suka orang yang to the point begitu. Jadi kita iko, pa kita pe pikiran pertama ya. Ya. Ah, untuk kita move for kita pe komunitas. Supaya kalau ta pe komunitas mo kase sampe apa-apa, tetap ada kepentingan pribadi dong. Nah, itu wajar-wajar saja. Komunitas ada apa-apa, lebih gampang, ada depe jalur dari pa kita. Waktu itu kita berpikir dulu, waktu kita pertama ya, for komunitas skateboard deng for komunitas stand up. Skateboard for masuk Porprov, stand up for supaya lebih dikenal begitu. Iya, iya, iya. Bukan cuma di acara-acara, cuma penyisip-penyisip acara. Nah, serta kita masuk di dalam, jadi kita masuk kader partai itu langsung jadi, langsung ikut pendidikan kader. Jadi nana cuma masuk begitu, ada di pendidikan kader. Jadi PDI kan ada depe sekolah partai itu. Iya. Oh, iya. Jadi ada tiga ijazah. Pratama, madya, baru utama. Kalau mau jadi anggota dewan harus ada pratama, baru mau jadi pemimpin daerah harus madya, baru depe di atas kalau mau jadi presiden atau apa jadi utama. Nah, kita iko yang pertama itu yang pratama. Nah, setelah masuk ternyata hilang kita pe itu. Apa? Yang, oh, kita mau for ta pe komunitas ini, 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 ini. Karena diajarkan pertama di prinsip di Partai PDI Perjuangan ya, marhaenisme. Iya, iya. Sadis. Iya, iya, boleh, boleh. Ngeri sekali kita pikir ini. Betul, betul. Lanjut, lanjut. Marhaenisme ini diajarkan pertama adalah jangan mementingkan kepentingan golongan. Harus mementingkan kepentingan masyarakat yang lebih luas. Anjay. Karena memang so marketing akang pa PDIP ini. Mar bagus sih kalau mar betul tadi materi begitu kan? Memang betul. Iya, mar bagus sih. Maksudnya, Ya, jadi banyak orang juga yang tahu kalau nggak sekolah partai kok. Iya, iya, iya. Nah, jadi ada orang yang memang suka badekat karena, oh, ada kepentingan pribadi toh. Nah, itu yang kenapa pas Termasuk ngana toh? Iya, pertama. Iya. Itu pas pertama, pas ngoni dekat deng orang, banyak ada orang, kayak orang-orang di partai atau pemimpin di partai, kadang ngoni kecewa, atau kadang orang-orang kecewa karena, ah, nyanda, Setelah dia jadi, dia nya tolong. Ah, nya tolong. Karena pas di atas dia so, depe kepentingan itu so bukang lagi kepentingan satu golongan. So rakyat. So rakyat yang lebih besar. Itu memang wajib, memang depe dasar pertama diajarkan itu dia. Oh, pantas. Oh, ya, ya, ya. Berarti orang-orang yang kecewa dengan orang yang dorang dukung, dorang bukan orang partai sesungguhnya, karena dorang yang tahu tuh materi itu. Betul. Karena dorang berharap sesuatu pada tim ses. Iya, padahal sebenarnya harusnya kalau ngoni betul-betul orang partai, ngoni tahu dong harusnya itu. Ketika dia tidak memihak pa golongan, oh, memang katu tong pe dasar so begitu, jadi harusnya torang nyanda marah. Umpamanya ngana orang mana, Bahu. Pa ngana pe kompleks, Banjir. Ada tampa sampah. Oh, iya, iya. Ngana maso untuk mo beking supaya ada tampa sampah pa kita. Supaya orang-orang kampung mo lia kita balobi pa ini ada tampa sampah pa kita. Iya. Mar ada dana ini, belum toki to. Maksudnya ada dana ini untuk mo beking infrastruktur yang lain, yang supaya lebih memenuhi hajat orang banyak. Bukan, supaya nyanda ada sampah. Lebih baik dia beli tambah armada oto sampah. Oh, iya, iya. Yang untuk pemerintah Kota Manado punya. Jadi ada pilihan yang itu dia. Nah, ini kecewa karena apa? Padahal sama saja depe apa, malah lebih lancar untuk semua. Yang itu yang begitu banyak yang miss, kan. Oh, iya, iya. Hanya kita so politik sekali. Bagus, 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 bagus. Lebih baik dia tambah armada supaya satu kota Manado bisa lebih efisien, bikin bersihkan, toh, daripada cuma untuk satu area bahu itu. Cuma karena, oh, kita ini orangnya ngoni, orangnya itu kalau so di atas. Memang kok banyak di kota ini kok orang-orang bagitu. Memang suka balobi dang supaya ada hasil, supaya dapa lia dia tu apa. Nah, itu. Apalagi kok tu bahasa ada kok tapi tim, ah, padahal nggak ada. Padahal kasiang dilema lagi orang-orang di atas sampe apa, karena dari partai memang kasih tekan partai, nintau kalau partai lain. Iya, betul, betul, betul. Nah. Belum pernah dengar dari partai lain, iya. Ya, karena memang depe materi itu dia. Berikut Daniel untuk datang. Bisa, bisa. Iya, dia boleh bahas dua soalnya. Tapi, tapi sebenarnya bagus begini, karena orang kan selama ini nintau tu dasar rupa ini PDIP. Iya, betul, betul. Bagus kok ternyata. Dari partai lain kira-kira bagaimana? Apakah sama atau? Kan itu ada oknum-oknum yang nda tahu, ada oknum-oknum yang nyanda sampe yang depe ini. Iya, iya. Karena depe, memang itu harus, memang kepentingan. Marhaenisme itu memang depe inti, kepentingan luas, kepentingan umum, bukan cuma kepentingan golongan. Jangan lupa. Ngeri sekali, jangan lupa pilih Andrew Stifler. Bukan dong, Andrew satunya. Ngana, ngana, bagus, bagus, bagus. Depe alasan kalau begitu ya, yang taka mau cari jawaban. Selain aman, apa ya? Jelas, kita sebagai masyarakat awam dang, dijelaskan tadi bagaimana depe sekolah politik itu, sekolah partai gitu kan, sekolah partai. Ngape maksud pertama cuma for kelompok kecil, harus begini-begini. Nah, itu no tu bilang informasi-informasi begitu yang harusnya orang tahu. Kalau umpamanya itu masuk partai, paling pikiran pertama, ah, kita mau se bagaimana kita pe komunitas teater, umpamanya. Iya, iya, betul, betul. Supaya kalau umpamanya ada acara, bikin acara besar ini, gampang mo lobi, gampang mo lobi. Mar serta so di atas, ah, ternyata nyanda se ini, nggak mesti mo lia lebih luas lagi. Iya kan, sekarang so tidak terbeban begitu dengan depe. So nyanda. Ada pasti. Ada, tapi maksudnya so bukan jadi tujuan utama ketika itu dang. Jadi depe tugas adalah pas di dalam menjelaskan kepada orang-orang yang nyanda, kadang miss dang. Oh, kiapa ngoni begini, kiapa ngoni begitu itu. Mar kan banyak yang skeptis tetap. Skeptis tetap, skeptis. Ah, itu no. Cuman nggak apa-apa lah, skeptis lain kali itu mesti ada supaya rame tong pe sosial media. Betul. Supaya banyak influencer di apa, dibayar untuk baku kantor, ya kan? Nah, itu. Kalau sama kok, iya, tong tahu, aman. Buzzer, buzzer, buzzer di mana-mana. Iya, buzzer, nggak ada pemasukan bantar. Buzzer. Aduh, itu. Kiapa so? Kiapa so? Resah kan ada yang buzzer. Woi, tu ngana baca juga kita pe komen-komen. Oh, torang masuk sekarang di segmen. Oh, iya. Berapa sih? Siap. Oke, siap ya? Oke. Dia yang serius jawab, dia apa sih pertanyaan? Nah. Sebutkan. Eh, sebutkan. Sebutkan. Sebut dan jelaskan, Bima Adam. Sebutkan. Kamu cepat ini. Satu band Manado yang ngana suka. The Almighty, A Human Cartoon. Weh, siapa? Dia tahu. Jarot sih. Masih, tuar ini Jarot sampai sekarang masih ada. Aat. Dulu ada Jarot ini Stephen Gando. Iya, iya, iya. Iya, iya, Stephen Gando. Dulu ada, dulu masih ada Richard Miguel. Oh, Richard. Ada Onal. Oke. Kita dulu kan skate tuh, dorang, oh, iya, iya, anak-anak skate. Iyo. Iya. Sebutkan dua anak stand up comedy Manado yang tidak lucu. Dua anak stand up comedy Manado yang tidak lucu, ya. Ini lagi. Bagus. Anak stand up, ya? Nah. Jangan, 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 itu mau bahaya itu. Hormat senior itu. Luar. Yang nyanda lucu. Yang di Manado. Andrew Stifler, boleh? Nggak bisa lah, masa ngana jawab diri sendiri. Yang di Manado, ya? Manado. Yang sekarang mungkin masih proses. Ya, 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 ya. Masih proses, mar kita tahu, yakin orang mau lucu nanti. Ada. Nggak usah ngana sapu kok. Yang, jangan yang baru belajar, yang so ngoni pe angkatan lah. Ya, sudah, jadi itu dang. Yang prosesnya nggak lucu siapa? Sementara proses. Iya. Sementara. Ada komik depe nama sementara menuju kelucuan, ada komik depe nama Obol, baru mulai, iyo. Iya. Terus ada, karena kita belum pernah lia dorang tampil kong pecah sekali. Ada lagi Manado, kang. Siapa, eh? Ah, ngana ketua stand up comedy Manado, komang. Iya, soalnya kita nya ja lia dorang pe lucu deng nyanda, kita lia depe potensial. Yes. Anjay. Betul, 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 betul. Karena apa? Karena berdampak for industri yang ke depan. Apa berarti kalau melihat ke depan apa? Visioner. Visioner. Karena kita tahu dang depe, maksudnya nda ada stand up comedian yang pas tampil lucu. Baru awal-awal mulai langsung lucu. Iya, betul, betul. Kita pe proses untuk jadi lucu saja hampir 2 tahun. Kan kita coba, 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 coba terus sampe nyanda lucu, nyanda lucu, coba, coba terus, iyo. Tapi mungkin nyanda siap di prosesnya gitu itu. Ah, itu banyak orang yang gagal di proses. Satu, dua kali, tiga kali dia tampil nyanda lucu karena depe ekspektasi pertama tampil semua lucu, hilang. Langsung so nyanda tampil. Banyak sekali yang ciri begitu. Oh, ah, kita lumayan ada, kita coba cerita deng dia tuh bagaimana. Kita pe tujuan utama tertarik ke stand up bukan cari lucu justru. Yang kita mo asah adalah public speaking deng penulisan. Oh, betul, betul, betul. Tapi saya nda lucu. Bukan lucu utama, bukan lucu, bukan tapi first kan. Stand up comedian itu paling pertama don't try to be funny. Nah, itu depe rumus dasar ya. Semua orang yang punggawa-punggawa stand up dan bilang itu jangan berusaha melucu. Jangan berusaha melucu. Sama yang curhat saja. Karena sabantar mo terbeban sendiri mungkin kan. Iya. Betul, banyak sekali yang gugur di tengah, apa, seleksi alam depe nama. Yang tampil satu kali, ngeboom, ciri mental so malu mo tampil ulang. Bahkan ada komik yang lucu-lucu, lucu-lucu, satu kali tampil ngeboom, hilang. Hilang. Iya, iya, iya. Tadi so terbiasa dengan mental lucu kan. Depe ekspektasi so pasti lucu. Kita, wih, hampir 2 tahun, men. Oh iya. Hampir 2 tahun nyanda pernah lucu. Nyanda pernah lucu. Mar, hampir 2 tahun. Lucu pun kalau karena so masuk di apa sih? Terus, kong tiap hari waktu kita di Jakarta, 8 bulan pertama, nyanda pernah lucu. Tiap hari kita open mic, karena di Jakarta ada banyak sekali komunitas toh, Jakut, Jaktim, Jak. Awal-awal kita mulai stand up comedy kan dari Jakarta Utara, belajar di sana. Tiap hari. Jadi Senin sampe Minggu kita open mic, nyanda lucu. 8 bulan pertama. Tambah lagi dari daerah tuh. Lama itu 8 bulan, anjir. Pindah di Manado, anak-anak dari Manado expect, oh, dari Jakarta lucu. Nyanda lucu. Lebe hina. Baru tetap ngegas ya? Gas terus, gas terus. Apa yang bikin ngana gas terus? Karena menarik, maksudnya kita menantang. Oh, memang ngana suka di situ. Andrew yang dulu itu Andrew yang nda bisa bacerita di muka banyak orang. Ini mulai bacerita di panggung. Introvert. Kalau menurut dorang, tapi teman-teman dekat, kita introvert, susah mo bacerita. Mar kalau di panggung jadi orang yang berbeda. Ya, karena ngana pe ekstrovert keluar kalau dibayar kan. Ah, betul itu. Tergantung depe motivasi. Iya, betul. Motivasi. Motivasi. Bagus. Oke, tong so bacerita panjang lebar. Habis pertanyaan? Hah? Habis pertanyaan? Itu, mar dia bagus mo bajawab. Dia mo tapancar dulu. Jadi itu tong so bacerita tentang banyak hal dari Andrew. Jadi ada penggemar-penggemar Andrew di luar sana. Anjay, ngeri sekali. Iya, apa belum tahu tentang Andrew? Apa depe fans pe nama apa? Jenazah Bers. Wow. Jenazah Bers. Nah, ada apa lagi? Ada apa lagi? Bukan, bukan, bukan. Itu namanya mencoba, toh. Oh, bagus. Itu namanya mencoba. Andrew Lisius. Andrew Lisius. Boleh, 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 boleh. Ngeri, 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 ngeri. Nah, itu bahasa Inggris apa ya? Corpse. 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 Ih, Corpse kan? Andrew Corpse. Oh, sama dengan Corpse perusahaan. Sama dengan perusahaan itu. Andrew Corpse. Buat para Andrew. Kira Corpse polisi. Cops. Cops itu. Hah? Cops. Oh, cops. Iya, cops. Mar kan di Malang dorang banyak bikin jenazah. Iya. Nyanda, itu karena angin, karena angin, karena angin, karena angin, karena angin. Nyanda masalah, sudah dihukum, nyanda masalah. Untuk statement, closing statement ini, Bro, kita akan berikan pertanyaan yang mainstream banget. Kira-kira apa ngana pe harapan untuk kota Manado dan isinya? Entah itu anak stand up, entah itu para seniman-seniman di segala bidang, anak skena di segala bidang, apa segala macam, atau fasilitas kah, atau apa, terserah. Silakan. Kalau untuk stand up comedy, kita pe harapan ada komik nasional dari Stand Up Indo Manado yang memang betul-betul. Amin. Supaya pas dia naik nanti dia boleh mo pangge anak-anak dari sini, iyo. Entah mo cuma mo di sana mo kase tinggal biar cuma 2 bulan, 3 bulan, kalau dia so nda mampu pulang, atau kalau ada tabungan ke sana, tinggal pe rumah atau apa, bikin konten. Padahal Kiki Saputri datang di Manado, dia buka jalan for kita, for torang Manado. Masa? Kiki Saputri datang di Manado, dia telepon pa kita, pangge makan siang sama-sama deng bos-bos BML deng BRI. Dia kase kenal satu-satu. Yes, yes, yes. Ini ada Stand Up Indo Manado, ini ada Stand Up Indo Manado. Buat Mbak Kiki. Kiki Saputri. Kiki Saputri. Tong tunggu di Toe Times Podcast. Ih, amin. Iya. Kalau jadi besar. Amin, sebetulnya itu dia buka jalan luar biasa sekali buat kita. Jadi banyak job dari ulang, BTL. Hah? Mau ulang ya kan kayaknya? Iya, tanggal 4 kayaknya, tanggal 4, tanggal 5. Menurut kita berdoa sih buat orang-orang begitu memang dong pe berkat mesti besar karena Betul. Pasti karena kalau orang-orang begitu kok banyak orang banyak berkat pa dia. Betul. Salah satunya mungkin ngana toh. Begitu. Harusnya komik kalau lahir dari komunitas begitu. Thanks for watching us. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.